Mae Cymorth i Ferched Cymru yn llwyr gefnogi cyflwyno addysg cydberthynas a rhywioldeb gorfodol yn y cwricwlwm newydd, sy'n addas o ran datblygiad emosiynol ac ymddygiadol y dysgwr. Dyn ni'n credu y bydd yn helpu atal pob math o drais ar sail rhywedd, trwy alluogi a grymuso dysgwyr i adnabod a herio stereoteipiau a chamwahaniaethu sy'n hybu anghydraddoldeb rhywiol. Dyn ni gyd wedi cael ein atgoffa yn ystod yr wythnosau diwetha o pa mor gyffredin yw trais ar sail rhywedd, gydag arolygon yn dangos bod bron iawn pob un menyw ifanc yn y Deyrnas Unedig wedi profi aflonyddu rhywiol. Mae addysg yn chwarae rhan holl bwysig yn newid y diwylliant sy'n galluogi'r ymddygiad yma i ffynnu. Dyn ni'n credu bydd y cwricwlwm newydd yn cefnogi dysgwyr i ddatblygu fel dinasyddion egwyddorol a gwybodus yng Nghymru a'r byd.